obasanjo obuari who should nigerians believe ah uh, dis is from apesin idowu just few years ago di sound and size of bomb explosion were alien to us except di ones we heard were happening in war-torn countries and di ones we probably watched in movies today in nigeria terrorism and insecurity are right in our needs and those of our children terrorism is inconse. Extrovertibly very deadly, but the growing palace insecurity situation is not limited to this alone. Armed robbers are on the prowl, raping and gang raping, maiming, court violence, and killing of innocent people on the roads, in their houses, and even inside places of worship, killing for ritual purposes, political violence during which many Nigerians have been gone down by the bullets of assassins to settle political scores. Kidnapping has become a lucrative business. Maritime and airspace insecurity had claimed very many precious lives. No place is safe, none is exempted. Unborn babies, kids with promising future, helpless women, people of high and low status are affected daily by the insecurity malice in the only country they claim as their own. Exactly when and how we got into this uh, labyrinth is opaque. But the effects stare us all in the face. Socioeconomic implications of insecurity include loss of lives and properties, damaged psyche of the citizenry, rural urban migration, death of order, obscured of manpower and reliable data, more unemployment, low rating of the country, lack of foreign direct investments, negative effects on national budget, distorted national planning, and myriads of other detrimental impacts. As insecurity hit the nation, several solutions had been offered. These had included identifying, demystifying criminal groups, better policing with the use of intelligence reports, proper funding of security architecture, use of modern technology, transparency and accountability in governance, food security, refocused press coverage, dialogue and amnesty. As the existe strong nexus between unemployment and insecurity; unarguably jobs must be created to engage the huts of youths rolling the streets. A few years ago in kebbi news network interview while responding on how to tame the boko haram insurgent former president olusegun basanjo opined to deal with group like dat you need carrot and stick di carrots is finding out how to reach out to dem wen you try to reach out to dem and dia not amenable to being reached out to you have to use stick also very recently nigeria's former president chiolufoghi obasanjo wrote an open letter to president muhammadu buhari obasanjo in di letter e noted that di security challenge issue could no longer be treated with insouciance dressing that it is also affecting di foundation and existence of di nigerian as an entity nigeria is on the precipice and dangerously reaching the tiping point where it may no longer be possible to hold danger at bay when people are desperate and feel that they cannot have confidence in the ability of government to provide security for their lives and properties they will take recourse to anything and everything that can guarantee their security individualily and collectively for over ten years for four of which you have been the captain of the ship boko haram has menacingly ravaged the land and in spite of goment claim of victory over boko haram the potency and the activities of boko haram where they are active remain undiminished putting lie to goment claim the recent explanation of the chief of army starve for non victory due to lack of commitment and lack of motivation on the part of troops bordering on sabotage, sabotage speak for themselvesay what you will boko haram is still a daily issue of insecurity for those who are victimised killed maimed kidnapped raped sold into savoury and forced into marriage and for children forcibly recruited into carrying bombs on them to denote among craft of pipo to cause maximum destruction and damage and boko haram will not go away on the basis of sticks alone carrots must overweigh sticks how do you deal with issues such as only about fifty percent literacy in north east with over seventy percent unemployment Esme and farmers crisis and many started with government treating the issue with cuddling glove instead of hammer it has festered and spread today it has developed into banditry. kidnapping armed robbery and killings all over the country the unfortunate situation is that the criminality is being perceived as a fulani menace unleashed by fulani elites in the different parts of the country for a number of reasons but even more unfortunately many nigerians and non-nigerians who are friends of nigeria attach vicarious responsibility to you as a fulani elite and the current captain of the captainship obasanjost letter reads. current president muhammadu buhari had continued to give assurances to nigerians that his administration would soon be on top of the situation — that corporate would soon be apprehended — is obasanjo right or can we trust buhari? the state of insecurity has worsened since buhari won the presidential election in 2015 and 2019 respectively many opening that di growing terrorist activities. Resistance of Boko Haram, escalating farm, farmer-header conflicts and sectarian violence in the land were caused by some of those who contested against Buhari. President Muhammadu Buhari is not oblivious of the insecurity challenges in the land. The much touted change and next level agendas of the Buhari's administration will come to naught if there is no solution to the menace of insecurity ravaging the country. In fact. Policy analysts had posited that the ability of the current administration to nip in the bud the problem of insecurity and improve electricity supply would be major indices to evaluate the Buhari administration at the end of its second term tenure. Buhari had his good points. His rise to political ascendancy had not been with any remarkable achievements in the area of insecurity. Obasanjo's critics are quickly to point out that. In the first place, he was among the personalities that foisted Buhari on Nigeria as president of Africa's most populous country. That retrospectively, many people, many of the factors responsible for insecurity now started during Obasanjo's tenure, and that some, and that some reached their peak when Obasanjo and Goodluck Jonathan were presidents. particularly di female students wom were kidnapped from di goment secondary school in di town of chibok in borno state and helped capture the boko haram terrorist group. nevertheless obasanjo as a statesman was right as he sure knows that security is central to development. his submission on boko haram confirms this saying boko haram undermines security and anything that undermines security undermines development. Undermines education, undermines health, undermines agriculture and food, nutrition and security. From the vintage viewpoint of a country, it had been opportune to govern over many years. For a to to posit that Nigeria has been caught in the web of high network insecurity and that obviously uh, effort to disengage the nation from these social maladies had been futile and are positions worth giving keen considerations. The level of insecurity in, in the country is worrisome. Urgent steps need to be taken to address the problem. Nigerians had almost lost count of the number of terrorist attacks that had hit the country. In the last few years, presidential condolences are more assuaging the pains. Only a final stoppage can bring gain to the city's room. The Nigerian security forces are trying their best but they appear to have a little or no control over the country a situation that has made the ordinary law-abiding task paying citizens to lose confidence in the ability and capacity of the state to protect the lives and property of the citizens it is on this weight that some people have advocated the creation of state police to tackle the insecurity problem in the land There is a strong. Skepticism that if the level of insecurity in Nigeria is not scaled down, its vision to be among the best countries of the world may be a mirage. The generation of leaders to which Obasanjo Jonathan and Buari belonged would be considered as a failed one. This is a fact that Chief Obasanjo ex-President Jonathan No. This is the reality President Buari must face decisively. so guys uh, you have uh, heard this whole thing you know, the narrative between obasanjo and uh, and buhari just like uh, you know, we have been saying they are trying their best their, their best is not just enough and people just felt that oh because you know, when uh, obasanjo was there being an ex-military man you know, he tried his best but not when uh, yarra dwa and this man jonathan when they came in again people were like oh most especially jonathan because you know he does not have a military background so people don just hoped very well that buhari is going to do better being an ex-military man but reverse is the case you know they are just struggling and struggling and struggling nothing has really come up but at the end of the day like i always say the masses are the ones bearing this whole uh, burden and again people from the north have come out to say that this this insecurity is a racket is a big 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 business for people who are really in charge to be able to tackle these things they are they are using it as a big business a lot of them are smiling to the bank you know because according to what a, uh, this this the writer on this article has written but in another light everything he said you know is what we are we are we are experiencing but the issue is that people are saying that these people who are in charge of this security issue that most of them from the northern side of the country they are smiling to the bank it's a big business for them and the majority of them don't even want this thing to even end that is what we are hearing that is what is in the public domain so guys i would like to hear from you what you think about this uh, whole thing that this uh, particular writer write that who is to be believed who is to be trusted is he obasanjo or buhari who should nigerians believe so guys leave your comment below in the comment section thank you very much bye.